أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеца дарс тун букӀана лъоцал аварагасул насаб нилъеца бицун лъугӀаралъулха. МугӀад бин ГӀаднан ахирисев кьучӀа нилъехъе цӀар бачӀараб аварагасул кӀудияв эмен вуго ГӀаднан, диналъул вацал, нилъеца цебе рехсаравщинаб гьанибе щвезегӀан гӀалимзаби жинда тӀад рекъараб насаб буго аварагасул гьаб цӀар лъалебха. Гьанчи цоги гьебго, хадур, гьалда хадур рачӀиналги цӀарал абуни, аварагасги саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абураб жо буго, гьел уже цӀарал рехсолел чагӀи, гьереси бицарал чагӀи ругила гьелила абурабха. Хадур уже гьазда хадур рачӀанги цӀарал рехсарал чагӀи. Гьелъул гьаниб магӀнаги буго, диналъул вацал, гьабула, ай, кьучӀал харбаздасан, кьучӀал хӀадисаздасан, кьучӀал бакӀалъа рачӀинчӀила ГӀаднанидаса тӀаде цӀарал аварагасул умумузул, ИсмагӀил аварагасда щвезегӀан ругелха, хӀатта руго чангияс рехсон, ИсмагӀил аварагасда щвезегӀанги аварагасул умумузул цӀаралха. Амма гьалаб ГӀаднаниде щвезегӀан гурин кьучӀаб жинда тӀад гӀалимзаби рекъараб цӀарал рачӀун гьечӀо. Гьанчи гьав МагӀад, абичӀищ нилъеца МагӀад, МагӀадил эмен ГӀаднан вукӀаха, гьав МагӀадги, гьасде МагӀадила цӀар лъеялъе хӀикмат бугила щайила лъураб, гьав кутакалда гьагъав рагъазул бетӀергьан вукӀанила, гьав рагъал жинца гьарулев Бану Исраилида данде, жугьутӀаде дандеха. Цо гӀаги бакӀалъ вагъуларонила, бергьенлъи щун гурин нахъеги вачӀунаронила гьавха. Гьединав чи вукӀана МагӀад, аварагасул кӀудияв эмен. Гьанчи Бухтанасарила вукӀана кутакалда зулму жинца ракьалда тӀибитӀизабураб, гӀемераб бакӀал риххарав чи, ГӀиса аварагасдаги цеве 700 сон цеве вукӀаравха. Седьмой век до нашей эры абурщха, ГӀиса аварагасдаги 700 сон цеве ккун вукӀарав, гьелев Бухтанасар гӀарабаде тӀаде кӀанцӀараб мехаца, гӀарабаде тӀаде гъов вачӀараб мехаца, гьав Бухтанасар БетӀергьан Аллагьас амру гьабунила, Армияила вукӀун вуго Бану Исраилалъул цоги аварагха, гӀалайгьиссалам, гьев Армияила абурав аварагасде, гьалав МугӀад, нилъеца вицарав аварагасул кӀудияв эмен, гьав цадахъ вачейила буракъалда, буракъалда вукӀун дудаго цадахъ, гьев Бухтанасарил зулмуялдаса гьев вачейила, гьесул зулму гьасде тӀаде щунгутӀизе, гъозул чӀвангутӀизеха. БетӀергьан Аллагьас хадув абулаго Армияев аварагасде, жинца гьев МагӀадил наслуялдасан вачӀинавзе вуго къватӀиве хирияв авараг, гьединан абун лъос. Гьев цинги Армияица вачанила гьев Шамалъул ракьалде, гьадаб буракъалдаги рекӀун, гьав МагӀад гьадинан Аллагьас вахӀю ва аварагасдаги гьабун хвасарлъанила гьев МугӀад, гьев Бухтанасарилав гьев зулмучиясухъа. Гьанчи гьев ГӀаднанилан нилъеца ахирисеб цӀар абурав аварагасул кӀудияв эменасул, диналъул вацал, Муса аварагасул заманалда вукӀун вуго гьав ГӀаднан, аварагасул кӀудияв эмен. Ибн ХӀажар ал-ГӀаскъаланияс абула буго, бачунаб буго хӀадис, имаму ТӀабаранияс бицарабха, именно гьагъав Муса аварагасул заманалда вукӀанила абурав, ГӀаднанила абурав аварагасул кӀудияв эмен. Гъов ГӀаднанил лъимал, гӀагарлъи гьал лъималха, лъималазул лъимал 40-йде рахараб мехаца, гьал ГӀаднанги гьесул лъималги саламатаб бойчӀищха 40 чи. ТӀаде ккун вуго, хӀадисалда аварагас бицунеб жо, тӀаде ккун вуго Муса аварагасул боялде тӀаде. Цин Муса аварагасул бо талагьун буго гьаз, ГӀаднаницаги гьесул лъималацагиха. Муса аварагас, гӀалайгьиссаламас, квешаб дугӀа гьабун буго гъозие, ГӀаднаниги гьесул лъималазеги, БетӀергьан Аллагьас цинги вахӀю бачӀана Муса аварагасде, дуца гъозие данде квешаб дугӀа гьабуге, жинца гьездасан вукӀине вуго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьадинан абуна гьебго аварагас жинцаго бицунеб хӀадисха. Гьединаб, гьеб заманалда вукӀарав чи вугила гьев ГӀаднан. Гьанчи цогиги гӀалимзабазда гьоркьоб хилаф гьечӀеб буго, диналъул вацал, гьелебго ГӀаднан аварагасул гьав кӀудияв эмен ИсмагӀилил наслуялдаса вукӀин. Хилаф гьечӀеб буго тӀад, хилаф гьечӀого гӀалимзабазда тӀад рекъараб жо буго. Гьеле уже гъозда хадуб нилъеца рицарал цӀарал, вообще цӀаралъулги хилаф буго, хадуб бугебщинаб жо хилаф буго. Амма ГӀаднан ИсмагӀил аварагасул наслуялдаса вукӀин хилаф гьечӀеб буго гӀалимзабазул. Ай, гьелъул магӀна щибила бицунеб буго имамасаниб, ИсмагӀил авараг гьалаб нилъеца бицараб Жургьум тухум, ИсмагӀил авараг дова жиндирго эбел Гьажаргун Маккаялда вукӀараб мехалъ гьадаб бачӀараб гьагъаб тухум, гьагъаздеги, гьединго нилъеца бицун букӀараб ГӀамаликъил абураб гъоб, НухӀ аварагасул правнукасул къабила Шамалдехун, гьенисан рикӀкӀад букӀараб гьездеги, гьеб къабилалдеги, гьединго цо Йеменалда букӀараб цо дагьал къабилабахъеги витӀарав вукӀанила ИсмагӀил авараг. Нилъеда лъала цохӀо нилъер авараггун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кинадего витӀарав вукӀинчӀо. Церер аварагзаби жиндир къабилабахъе ритӀарав вукӀана. Гьелъ гьедилан гьезде витӀарав вукӀанила гьав ИсмагӀил авараг. Гьесулго вац ИсхӀакъ, ИсмагӀил аварагасул ИсхӀакъ, гьев витӀун вукӀана Шамалъул агьлуялде, гьев ИсмагӀил, гьев ИсхӀакъил вас ЯгӀкъуб, Юсуп аварагасул эменха, гьев витӀун вукӀанила КангӀан, гьав жив тавун вукӀарав къабилалъухъеха. Гьеб кинабго гилан лъабабгоги Ибрагьим аварагасул заманалда букӀана, чӀаго Ибрагьим авараг вугеб мехалъ. Ибрагьим авараг вукӀанха дова Палестиналда, дова. Цинги гьел киналго гьадинан ритӀун рукӀанаха, амма гьал гьала ункъалго цадахъ рукӀана, цогиги ЛутӀ авараг, гъовги вукӀанха, цадахъ ЛутӀ авараг вуго Ибрагьим аварагасул ясалъул вас. Гьасул писарги вукӀана гъовла абула Ибрагьим аварагасулха. Гьединцин цере чанги гьединан батӀа-батӀа къабилабахъе ритӀун, цо заманалъ гьедин гӀемер рукӀунел рукӀунго аварагзаби цадахъ. Гьанчи гьав ИсмагӀил аварагил абуни, хириял диналъул вацал, гьав вугила тӀоцебего вообще гьав ИсмагӀилла жинди цӀар лъурав Адам аварагасдаса бахъараб. Гьелъул магӀнаги гӀибранияб мацӀалда магӀна бугила Аллагьасе мутӀигӀ гьавила абураб. ИсмагӀилил абураб цӀарха гӀибранияб мацӀалда Аллагьасе мутӀигӀ гьавила абураб бугила гьев, гьев ИсмагӀил аварагги вугила тӀоцеве жинца пасихӀаб гӀараб мацӀалда жив кӀалъарав. ПасихӀаб гӀараб мацӀ, цебе букӀараб гӀараб мацӀ. Цебего Жургьум тухум, гъода цебеги букӀараб, амма гьалаб жиндалъун лаб Къуръан рещтӀараб пасихӀаб гӀараб мацӀ БетӀергьан Аллагьас гьасие вахӀю илгьамги гьабун, гьалаб пасихӀаб гӀараб мацӀалъун кӀалъарав вугила ИсмагӀил авараг. Цинги гьалде, гьалаб пасихӀаб ал-ГӀарабиятул мустагӀрабат, цо преобразованный шу абулеб, гӀурусалъ гъодинаб гӀараб мацӀ лебал гьалде гьалаб гӀуна пасихӀаб Къуръаналъул мацӀ гъоцолде абулан цебе ал-ГӀарабиятул гӀарибатил. Ай цо добасан цо асолда гъол тухумахъ букӀарабха. Гьев тӀоцеве гьев вугила гьединав кӀалъарав, живго аварагасги абулаго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, баянаб пасихӀаб мацӀалъ кӀалъарав, тӀоцеве кӀалъарав гьев гӀараб мацӀалъ баянаб пасихӀаб кӀалъарав вугила ИсмагӀил авараг абулаго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиндир 14 сон букӀараб мехалъ. Аллагьас илгьамги гьабун, хосие вахӀюги гьабун. Гьанже гъов ИсмагӀил авараг хӀежалде, доб Маккаялде кинха ккарав? Ибрагьим авараг жиндирго хъизан Гьажарги ячун, ИсмагӀил авараг цадахъги вачун Маккаялде ана буракъалда гьединго. Буракъалда цадахъ лъел гьадинаб щибги бурдюкги босунха, цинги гьагъаб къвачӀа гьадинаб тарацӀураб чамасдакги букӀана цадахъ, гьел Маккаялда рещтӀинарула Ибрагьим аварагас, гьевгицин гьелъинги тун нахъе инаго ячӀана гьесул хъизан гъой Гьажар. Гьажараца гьесде абуна, БетӀергьан Аллагьас щила дуе амру гьабураб жийги, гьав витӀихӀинав вас гьанив тезе, тӀокӀ чугьучӀелъул. Гьадаб бакӀал жанив тезе, цинги гӀадан рекӀел гъеялъецин инсан гьечӀеб бакӀал жанив тезе. Ибрагьим аварагас абула, гӀалайгьиссаламас, БетӀергьан Аллагьас амру гьабунила, гьалъ абула цинги, «Изан ла юдайигӀуна», иманалъул къувалъи Гьажарил, гьеб мехалъ дуе Аллагьас изну гьабун батани, Аллагьас изнудалъун цо жал гьанир тун ратани, БетӀергьан Аллагьас жал гӀадада хвезаруларо, абунила Гьажарица. Гьел рещтӀинеги именно гьалаб буго, цинги, диналъул вацал, ХӀижру ИсмагӀил абулеб бакӀал, КагӀбаялда цебеги буго чали, именно гьагъаб бакӀалъ рещтӀинарунила Ибрагьим аварагас, гӀалайгьиссаламас, гьалха. Гьеб заманги букӀана Ибрагьим аварагасул 100 сон араб заман. Хадубги, диналъул вацал, гьел хилафал нилъеца гьанир рехселаро. Гьала мацӀазул буго цо гьитӀинаб гӀажаибаб жо гьаниб, Адам аварагасул, гӀалайгьиссаламасул, хӀакъикъаталда гӀараб мацӀги киналго мацӀал БетӀергьан Аллагьас Къуръаналда Аллагьас Адам аварагасе малъанила. Кинабниги мацӀал малъана авараг Адам аварагасе Аллагьас алжаналда вукӀараб мехалъ, дуниялалде рещтӀараб мехалъ, Сириянияблъи абураб мацӀ букӀанила Адам аварагасул. Адам авараг сирияниял мацӀалъ кӀалъалани, гӀараб мацӀалъ кӀалъалароан мехалъ. Сирияниял мацӀ, сириянияблъи магӀнаги бугила БетӀергьан Аллагьас малаикзабазда балъго гьасде малъараб мацӀ, гьелъ цинги гъоб сирруйилан абураб жо, балъголъилан жо буго, гьелдаса бачӀараб жо бугилаха. Гьебго, гьел киналниги мацӀалха, гьеб персазул мацӀал, сирияниял, гӀибраниял, гъоб киналги гьел мацӀал, гьав Адам аварагас, гӀалайгьиссаламас, хӀашуда кинабго гьаб хъванги рукӀанила. Гъосул кинабго, гъосул алфавит кинабго жоха. Хъвазеги хъван бежун, доскаялда жоги гьарун, гьаб кинабги мацӀал рукӀанила Адам аварагас, гӀалайгьиссаламас. Цинги хадуб, гьаб тӀуфанги ккун кинабго бакӀ гӀанкъараб мехалъ, гъоб жинди-жиндир къавмалъухъе щванила гъол мацӀал хъвараб жо, гъол мацӀги гъозул лъугьанилаха, Исмагьил аварагасде щвараб жо бугила гӀараб мацӀ цинги. ГӀараб мацӀ гъоб, гӀарабалъул мацӀха. Гьединанги бицунеб буго гьаб тӀахьида. Цогиги бицунеб буго, диналъул вацал, гъоб нохъонил кьижун ругел асхӀабзаби, асхӀабул Кагьф, киналниги гӀажамиял рукӀила, гӀарабиял гурелха, гӀажамиял рукӀила гъол, амма кӀалъалила гъол гӀарабиялъ. ГӀарабиялъ гурин кӀалъалила, жалго гӀажамиял ругониги, гьелги цинги рукӀине ругила Магьди имамасул визирзаби. Ахираталда вахъине вугев Магьди имамасул визирзаби, гьебги хъвалеб буго гьаниб, гьелев анкьалго гьенир кьижун ругел асхӀабзаби гьел рукӀине ругилаха. Гьанчи гьав Исмагьил авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьанчи вачӀине вуго гӀажаибаб жо, чуязул жоги гьанибха. Гьеб Исмагьил авараг, гӀалайгьиссалам, вугила тӀоцеве жив чуялда рекӀарав вугин. Чуялда рекӀарав, гьав Исмагьил авараг чуялда рекӀине цере гьагъал гӀалхул рукӀанилавха, чиясе мутӀигӀал рукӀинчӀила чуял. Гьел рекӀанила гъос. Гьелъ гьезде цинги вообще чуялдаго ал-ГӀирабила абунила, гьебго цинги гьагъаб гӀарабиябилаха, бацӀцӀадаб гьагъаб гӀарабиябила абунила гъолде гӀираб, цинги цогиял гӀарабияб гуро, цоги батӀа-батӀа пародалъул гӀарабалъ бирзавнила абунила гъолде, батӀал пародалъул цӀан, цинги гьалде именно аб ал-ГӀираб, гьадилан Исмагьил аварагас квегӀараб букӀина, квегӀараб букӀина Аллагьас гьасие мутӀигӀ гьабиялъул. Гьелъ аварагасги абугила, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абуго: «Иркабул хайла, фа иннагьа мирасу абикум Исмагьил, гӀалайгьиссалату вассалам», нуж рекӀайила чуялда. ХӀакълъунго гьел нужер эмен Исмагьил аварагасул ирс бугила нужее тараб. Исмагьил аварагасдаса бачӀарабха. Цоги риваяталда буго, БетӀергьан Аллагьас вахӀю гьабуна Исмагьилиде, гьадинаб мун къватӀиве вахъайила Ажиадил абулеб бакӀалъе. Гьеб Ажиадил абулеб бакӀ бугила гьаб нилъеца бицараб Бухтанасар, Бухтанасарил 100 кутакалда лъикӀал рагъухъаби чӀвараб бакӀ, гъов залимчиясухъа. Гьелъ гъолде Ажиадила абунила, гьеб бакӀалъе мун вахъайила, гьеб бакӀалъе мун вахъун дуца цинги ахӀейила, духъе бачӀинила канзила, абуго БетӀергьан Аллагьас, духъе бачӀинила гъоб бахчараб сокровищеха, бачӀинила духъе, абуго БетӀергьан Аллагьас. Гьев вахъанила гьениве, БетӀергьан Аллагьас гьесие цинги вахӀюги илгьамги гьабунила кин дугӀа гьабилебалиха. ДугӀа гьабунила Ибрагьим аварагас, гьеб гӀараб ракьалда букӀараб цо гӀаги чу хутӀичӀила гьесде аскӀове бачӀун гуро. АскӀовеги бачӀун, кинабго гьаб жиндир гьаб нодоялда квер базе Исмагьил аварагас танила, гъоз мутӀигӀлъана гьасие. Гьединго БетӀергьан Аллагьас цинги гъосие мутӀигӀ гьарунила гъол. Абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ахирги гьаниб абулеб аварагас: «Нуж гьелда рекӀа, нужеца гьелъие квенги кье, хӀакълъунго гьел чуял баракат бугел жал руго. Гьелги нужер эмен Исмагьилил гьеб ирс буго, нужее тараб, нуж гьелда рекӀайилаха». Хадубги, диналъул вацал, имаму СуютӀияс, рахӀимагьуллагьу тагӀала, жиндирго тӀахьида рехсолеб буго ГӀараисил абураб гъоб авараг, гъоб именно аварагзабазул къиса хъвараб тӀехь буго имаму ФагӀалибиясул. Гъос бугила гьаниб гьединго гӀажаибаб къиса гьаб чуялъул хӀакъалъулъ бицуна. БетӀергьан Аллагьасе гъоб чу бижине бокьараб мехалъ, гъоб южный, гъоб югалъул рахъалъан пулеб гьуриялде БетӀергьан Аллагьас абунила жинде цо махлукъ бижине бокьун бугин. Дуца цинги гьеб гьуриялде абула Аллагьас, дуца гьебги гьабе тӀадегӀанлъилъун жиндир вализабазе. Дуца гьеб гьабе цинги гӀодобегӀанлъилъун, цинги жиндир, гьел гӀодорегӀан жиндир, цинги тушбаби гӀодорегӀан гьабулелъунги гьабе дуца. Гьеб жинца бижинехъин бугеб махлукъха. Гьеб дуца цинги берцинлъунги гьабе, жинде мутӀигӀлъулезе абунила БетӀергьан Аллагьас. Цинги гъоб гьуриялъ абунила, дуего бокьараб гьабе, БетӀергьан Аллагьила. Гьеб гьуриялдасан БетӀергьан Аллагьас бижанила гьаб чу, цинги гъобги бижун БетӀергьан Аллагьасги абунила гъоб чуялдехун, жинца мун бижанила гӀарабиялъун. ГӀарабияб бижанила жинца мун, жинца цинги лъикӀлъиги гьабулеб бугила дур гьаниб нодоялда цебе, мугъги дур гьабулеб бугилаха, кинабниги жо тӀад лъолеблъун, абуна БетӀергьан Аллагьас гъолде. Жинца цинги дудехун гӀадамазул гурхӀелги букӀинабизе буго, бижанайила абунила гъоб чуялде БетӀергьан Аллагьас. Дица мунги цинги бижана боржунеблъун, квакьа куркьи гьечӀого тӀамулебхо, тӀирхъун унеблъуха куркьи гьечӀогун, мунги буго цинги бокьараб жо тӀалаб гьабизеги бокьаралъа тӀуризе кканиги инсанасда жинца бижун, гьедилан абунила чуялде. Вагьб ибн Мунаббагь, радияллагьу тагӀала гӀангьу, абулаго Сулайман аварагасде абунила цояца, цо цӀохъахӀаб чу бугила жиндир, Сулайман аварагасдеха, жиндир куркьиги ругел, гьел куркьулалъун боржунила гъов. Цинги цо определённо цо иксе лъимихъизеги бачӀунила гъов, цин гъосие мутӀигӀав щветӀалде абунила Сулайман аварагас, гьеб жинхъе бачун рачӀайила. Гьел анила гьагъаб гъоб бачӀунеб иццалде, гъобе жаниб гъоб чӀагӀаги жубан, мехтизе гъобги гьабун, бухьине бухьун бачанила гъобги, гъобго гӀалхул букӀиналъ бачинеги бачун, гъозул ругьун гьабун, гьагъадинан цинги гьаб именно рокъобха гӀалхул гуреб лъугьанила инсанасда мутӀигӀаб чу. Гьединаб жоги бицунабго Вагьб ибн Мунаббигьица тӀахьида, рахӀимагьуллагьу тагӀаласха. Гьединго БетӀергьан Аллагьас Адам аварагасда гьединго цебе лъунила чанго батӀа махлукъат бижараб жоха. Абизеги абула Адам аварагасде, жинца рижараб жоялъа дуего бокьараб бищейила. Гьав Адам аварагас чу бищанила, рижараб махлукъатлъаха, гъосие абуна цинги дуца дуегоги дур хадур рачӀунелги наслабазеги тӀадегӀанлъи бищанила, дуца гьеб чу бищиялдалъунха. Гьединал гӀемерал, хириял диналъул вацал, жал рехсолел руго гьанир чуялъул хӀакъалъулъ. Цогиги аварагас хӀадисалда бицунабго, Анасидасан бугеб, радияллагьу тагӀала гӀангьуясдасан, Анасица бицунабго жинцаго, аварагасе чуялдаса, руччабазда хадуб, чуялдаса аварагасе Аллагьас бокьизабураб жо букӀинчӀила. Руччабиги БетӀергьан Аллагьас рокьизабураб аварагасе, гӀалайгьиссалату вассаламасе, гьел чуял рокьуланила гъосие. ЦогӀаги сордо гьечӀила абулаго аварагас, цогӀаги сордоха гьеб чуялъ дугӀа гьабулила, гьеб сордо даже абизеги абулила, БетӀергьан Аллагьила, дуца жиб мутӀигӀ гьабунила Адамил лъимадуе, дуца цинги жиндир ризкъуги гьезул кверщаликь гьабунила, БетӀергьан Аллагь, жибги гьезие бокьизабила гьезул агьлуялдасацин. Гьединан дугӀа гьабулила чуялъила абулаго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Цоги хӀадисалда аварагас абулаго, гъов Зулкъарнайни авараг, гӀалайгьиссалам, гӀайнул хӀаятила букӀана, жаниб гъоб маул хӀаят, жиб гьекъани кидаго чи чӀаго хутӀулел абулеб лъим бугеб иццха, гъоб балагьула вукӀана Зулкъарнайни. Гьаб дуниялда киб бугеб балагьулаго, къаси мехаца, цо бакӀалъ гъоб балагьизе лъунеб мехаца, гъоб бецӀунлъунги букӀун, Зулкъарнайница абуна, гӀалайгьиссаламас, хӀайваналъ бищун къаси мехаца канлъи бихьулеб жо щибила, щиб хӀайванил гъосие абуна чу бугила, чуялъ бищун кинаб чуялдайила бихьулеб, гъосие абуна цӀояб чуялда бихьулеб, цӀояб чуялъ киналдайила бихьулеб, жеги цогӀаги гъоб бихьинаб, гъоб чу аскӀобе бачӀинчӀелда бихьулеха, жеги жинца гъоб тагьижу гьабичӀебха. Гъосинги жиндирго гӀаскаралда гъоркьа 6000 гьагъадинаб чуги бакӀарун гьагъадинан анила гъоб гӀайнул хӀаятила бакӀа балагьизеха. Гьединаб жо чуялъ бицун, диналъул вацал. Гьединго ИсмагӀил аварагасе гӀарабияб чӀору кьунила БетӀергьан Аллагьас. ГӀарабияб чӀору къагӀида букӀунаблъухъ, батӀа-батӀа чуязул букӀуна гьадинанха. ГӀарабияб чӀору кьунила гьес цинги кутакалда гӀужда речӀчӀизеги речӀчӀуланила гьав ИсмагӀил аварагас, гӀалайгьиссаламас. ХӀадисалда абулагила, нужеца гьал ИсмагӀил, нилъедехун ИсмагӀилил лъимал, ИсмагӀилил наслу нужеца речӀчӀейила, ай чӀорутӀ речӀчӀейила, щайгурелъул нужер эмен ИсмагӀил авараг гьевги чӀорутӀ речӀчӀулевлъун вукӀанила. Гьеб гьеседилан абун буго, цо къокъаялде жал гъоб чӀорутӀ речӀчӀулел къецал рукӀараха. Гъодаса вохун амуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гьеб расанди, чӀорутӀаса речӀчӀун расанди, гьеб кутакалда лъикӀаб берцинаб расанди буго, кӀицӀул-лъацӀул абуна аварагас гьудилан гъозде. Хадубги цоги риваяталда абулаго, гьас къокъаялде гьас абунила, нужеца речӀчӀейила, нужер цояб командалда жинцаги гӀахьаллъи гьабизе вукӀила, чӀорутӀ речӀчӀизе, цинги гъоб цояб команда чӀанила. Щайила нужеца речӀчӀуларел абураб мехаца, гъоз абунила цинги, я Аллагьасул Расул, нилъеца кинилаха речӀчӀизе, мунги гъозда гъорлъ вукӀаго, командалда гъорлъ вукӀаго, гьедила мунги гьезда гъорлъ вукӀаго речӀчӀан, нилъеца къец бани, ниж цинги нужеца къинарулел, нужер командалъа. Гьедилан абуна аварагас, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги нужеца речӀчӀейила, жо нужеда цадахъ киназдаго вугила, кӀияздаго цадахъ вугила нуж. Гъоб цинги гъоб къоялъ абулаго, гӀемераб къавмалъ речӀчӀанила гьаб бакӀалъ гъоб чӀорутӀ, Гъоб къецалъулги цинги ращалъиги кканила, цо гьакималги бергьинчӀила, гьагъадинан цинги гъураса нахъе рихханила хов. Гьединго аварагас абуго, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гъоб расандабалъ бищун жинде бокьулеб бугила, гъоб замана гӀадада инаб расандиялдалъунха бищун бокьулеб бугила чу тӀамизеги чӀор речӀчӀизеги. Нужеца чуги тӀамейила, чуялдаги нуж рекӀайила, нужеца чӀорги речӀчӀейила. Гьезулъа кӀиязулго лъикӀаб кинабила абуни, чуялда рекӀиналдаса чӀор речӀчӀи хирияб бугила. Абулаго аварагас кӀиязулго кинаб лъикӀабила абуниха. Гьадулги аварагас абуго, саллаллагьу, цоги риваяталда, гьебго гьедилангоха, бищунцинги гьебго Аллагьасеги гьеб расандабалъ бокьулеб буго чу тӀамиги чӀор речӀчӀиги. Цогиги хӀадисалда аварагас абулаго, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, бокьараб гьагъаб расанди батӀулаб бугила. БатӀулаб бугила гьеб чӀор речӀчӀиги, жиндего гъоб чуялда рекӀиги, хъизангун васандиги хутӀун, гьел ругила хӀакъалха. Цогиги абулаго, нужеца нужерго лъималаде малъе лъин хазе, гьеле гьебги цогиги хӀакъаб расандиха, лъин хазе малъе, чӀор речӀчӀизеги малъе. Цоги риваяталда абулаго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, цоги хӀадисалда, инсул васасда цебе хӀакъ бугила инсул тӀубазе васасда цебе инсуца гьесде цӀализе хъвазе малъизе цо. Лъин хазе малъизеги чӀор речӀчӀизеги. Гьеле гьединал щал рачӀунел, диналъул вацал, гьаб гьезул хӀакъалъулъ. Цогиги абулаго, щив чи вугониги жинца, жинда лъарав, ругьунлъарав жив чӀор речӀчӀизе хадуб гъоб цинги кӀочарав, فليس منا, жиндир умматалдаса гурелъул. Ай, камилаб жиндир умматалдаса гурелъул, гьадинги хӀинкъи кьун абулеб жо аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. ЧӀор речӀчӀизе ругьунлъун, чӀор речӀчӀизе ругьунлъун кӀочене тарав чиха. Цоги хӀадисалда абулаго, гьеб гьесие кьун букӀараб нигӀмат бугила, гьеб нигӀматалъе хилифлъанилавха, жинца кӀочене теялдалъ, чӀор речӀчӀизе лъалев вукӀарав чиха. Гьединал щал рачӀун буго, диналъул вацал, гьеб чӀор речӀчӀиялъул хӀакъалъулъ. Гьанже вообще гьеб чӀор тӀоцеве гьавурав щивила абуни, диналъул вацал, бицун абго, гьаниб тӀоцеве гьабурав Ибрагьим авараг вугила, гӀалайгьиссалам. Ибрагьим аварагас гьабунила чӀор жиндирго вас ИсмагӀилиеги ИсхӀакъиеги гьабунила. Амма гъоб алжаналдасаго бачӀараб букӀанила Адам аварагасул чӀор. Алжаналдасаго бачӀарабха букӀанила, цоцахъе кьолаго бачӀанила ва Ибрагьим аварагасда щвезанги цинги тӀагӀанила ва общий цо риваяталда букӀана буго тӀагӀанила, гьеб цинги гьабурав жинцаго Ибрагьим авараг вугила тӀоцевеха, амма гьедилан алжаналдаса бачӀараб букӀанила чӀорудха, гьедилан гьесухъе щвезанги бачӀараб. Цогиги, гьав ИсмагӀил аварагасдаги гӀарабияв вукӀанха, вукӀинчӀищха ИсмагӀил авараг? ГӀарабиязул эменила абу ИсмагӀил аварагасде, нилъер аварагасдаги гьоркьов, гӀарабиязда гьоркьов отдельно жинхъе шаригӀат битӀарав авараг вукӀинчӀила цоги, илчиха, расул вукӀинчӀила, расулгоха жинхъе тӀехьги бачӀунев, отдельно жинхъе динги бачӀунев, цебе рукӀараб хисизе хисун бачӀуневха, гьазда гьоркьов вукӀинчӀила. ГӀиса авараг гӀарабияв вукӀинчӀелъулха, гьелъ абуго гӀарабиязда гьоркьовха. ВукӀинчӀила именно гьагъаб жинхъе отдельно шаргӀ жинхъе Аллагьас кьурав илчи чагӀар рукӀинчӀила. Амма рачӀунел буго, диналъул вацал, ГӀиса аварагасул гьагъаб шаргӀ тӀибитӀизабулел аварагзаби гьазда гьоркьор рукӀанила. ГӀарабиявги вукӀанила, гӀарабиялъул вукӀанила, диналъул вацал, Халид бину Синан. Гьав вукӀанила ГӀиса аварагасул дин тӀибитӀизабизе ГӀиса авараг цевесан унхъуца 300 соналъ сон вачӀарав. Гьав вукӀанила Халид бину Синан, гӀарабав. Маккаялда, Мадиналда гьоркьоб гьеб заманалда кутакаб цӀа ккун буго. Кутакаб кӀудияб цӀа бачӀун буго, хӀатта абулаго, гьединги кӀудияб цӀа букӀанила, ичӀго сордоялъул рилълъанхъулел расстояниялда бихьулаанила цӀа. Аллагьас вахӀю гьабунила гъосие цинги гьагъаб цӀаялде данде гъоб цӀа свинабизе, а гъоб цӀаги букӀун гьагъаб бакӀ Мадиналде Маккаялда гьоркьоб цо хӀалзиниса бачӀин. Гъоб анила гъоб цӀа къватӀибе баккара, гъоб хӀалзиниса бачӀунанила къватӀибе цинги тӀибитӀуланила. Анила гъов гьагъалде цӀаялде данде вагъизе, къватӀибе гъоб баккараб мехаца гъолде данде анила гъов вагъула, гъоб хӀалзинибе гъунила гъосул. Гъоб хӀалзинибе гъунараб мехаца хӀалзинив жанив лъугьанила, гъоб хӀалзил тӀиналда гьабиги ругоанила. Гьагъаб цӀаялъ тӀиналдаха гъол гьабиги гъуранила гъос, гьагъаб хутӀа тарал цӀаги свинабунила гъосха. Гьагъадинаб къиса бугила Халид бин Синан, жив авараглъун вукӀарав, именно ГӀиса аварагас дин жинца тӀибитӀизабулев вукӀаравха. Гьебги абула буго, гьавго гьагъаб къавм кканила сабаб гьагъаб цӀа баккиялъецинха. Гъоб ГӀиса аварагасул диналде гъосул ахӀулеб мехалъ кидаго гъозул букӀараб гӀадат цинги бихьизабилаха мугӀжизатил абурищ гъоз. Доб гӀараб чӀин, нилъеда лъалха гӀарабазул квеш багӀарараб бакӀ, гъос абула гъозде, гьаб багӀари, нижер гьаб бугебха, цӀалъун сверизабилаха, цӀа бачӀинабилаха гьаб багӀари гьалда нижеде тӀаде. Цинги БетӀергьан Аллагьас гьарун кӀан гъос бачӀинабила цӀа гьаздеха. Гьазе жинда абулебги бихьизаб, гьагъади мачӀараб жо кӀанила, цинги гъокъан кӀанцӀанила гъосде. Цинги, я Халидилаги абун, гьеб цӀа инабейила, жал божанила БетӀергьан Аллагьасдаги абунха. Гьединаб къиса буго ГӀиса аварагасдаса хадуб 300 соналъ хадув вукӀанилев, хӀатта цинги буго, диналъул вацал, бачӀараб хӀадисалда, гьеле гьев Халидил яс, кӀудияй херай чӀужу авараггун дандчӀванила, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Авараггун дандчӀванила, авараггун дандчӀван, аварагас гьей кутакалда кӀодоги гьабун дандги чӀванила авараг гьевгун, жиндирго гьагъаб тӀасаратӀулеб чухъаги гъолда гъоркь тӀамунила. Аварагасги абуна цинги: «МархӀабан би ибнати ахи», мархӀабайилаха дуе жиндир вацасул яс, аварагасул ясха. Аварагасул яс, цинги: «МархӀабан би ибнати набийин дайягӀагьу къавмугьу фаасламат». Гьединго абунила: «МархӀабайила гьединав жиндир вацасул яс, аварагасул яс, жив къавмалъ гӀадада хвезавурав». Ай, къавм хадубги ха гӀемер жинхъ гӀенеккичӀебха, гьагъалъинги исламги босанила. Гьасул гьагъав Халидил ясалъ. Цогиги рукӀанила гьединанго, гъожоас Байдавиясги Замахшариясги бицунебго, гьединанго гьелго рукӀанила ГӀиса аварагасул дин тӀибитӀарал, цоги гьавгун цадахъ ункъоялги рукӀанила аварагзаби, гьазда гьоркьор ГӀиса аварагасдаги гьоркьорха, цояв гӀарабав, лъабго Бану Исраилдасаги рукӀанила. ХӀанзалат бину Сафванилаги рукӀанила, гьале гьав Халидида хадув 100 соналдасанги вачӀарав. ВукӀанила гьединанго авараг гьеб ГӀиса аварагас диналде гьел тӀиритӀулевха, цо асхӀабу Рассила абулел гӀадамазда битӀараб, Рассила ругила цо хӀавуз гьалда аскӀор рукӀаралха. Гьесул заманалдаги гьагъабго хъанчиял валъи гьабулел рукӀиналъ БетӀергьан Аллагьас тӀаде тӀамун букӀанила гъозде, гъозие балагьулеб кӀудияб цо хӀинчӀ, кинабниги гьаб дуниялда бугебщинаб кьер букӀанила гьеб хӀанчӀида тӀад. Цинги гъов жиндего чан жо щвечӀеб мехалъ бачӀине бачӀун гӀадамалда тӀаде кӀанцӀун, гӀадамалги рачунги унанила гьагъаб кӀудияб хӀинчӀха. АхӀи бан гьагъав ХӀанзалатиде, ахӀи банила гъоб къавмалъ гьединанго цин кумек гьабейилаги абун, БетӀергьан Аллагьасе гьарида, пириялъ чӀванила гъоб хӀинчӀ. Гьагъаб хӀинчӀ чӀванила, гьагъадилан гьабуниги, гьагъаб жидерго гьагъаб хӀавуз, гьаб хӀавузалда аскӀоб къан, гьагъаб чӀвазеги чӀван гъоб хӀавузенив рехана гъозул авараг. Гьадинан абун гъоб къавмалъ гъозе, хадубцинги ракъи-къечеги кутакалда гъоб лъимги къун кинабго гьединаб гӀакъуба-къварилъиги бихьанила гъоздаха. Гьединан рукӀанила, диналъул вацал, гьезда гьоркьобги гьел аварагзабиха. Гьанже гьеб нилъеца общий доб аварагасул насабалъул абураб, ГӀайшатицаги бицунебго гьагъаб, гъожо нилъеца аварагасул абураб гьагъаб, гъосда тӀаде ГӀаднанидаса тӀаде цӀарал рицунев чи, гьев чи вукӀила гьереси бицунев вугев чи. Гьереси бициналъеги магӀна буго, диналъул вацал, кьучӀал гурел нухалда рачӀарал ругила гъол. Гьереси бицинаб жо гьеб бугила, гьаниб гъоб гьересиилаги абун, ГӀайшатица бицинаб хӀикматги бугила, гъолде цӀакъго нилъ углубляться гьарун-гутӀизе, ГӀаднаница тӀадаги цӀарадеха. ГӀалимзабиги батӀалъи гьечӀо, жагьилзабиги углубляться гьарун-гутӀизе хӀинкъи кьун ГӀайшатица абураб бугила гъоб, кьучӀал гурел нухалда рачӀараб жо бугила гъобилаха. Хадубги гьебго гӀалимзабазул цинги хилаф ккараб жо буго, ГӀаднанидаги ИсмагӀилдаги гьоркьор чан эменилаха аварагасул вукӀарав. Чан эменила вукӀарав, гьенибги батӀа-батӀа руго. Хилафал, цояс абуго анкьго эмен вукӀанила. Ай, гьединги гӀагарда вукӀанила вуха ГӀаднанидаса. Анкьго эмен вукӀанила, цогияц абуго ичӀго вукӀанила, цо абулаго 15 вукӀанила, цо абулаго 40 вукӀанила. Гьаб ТӀахӀир мусаннифилъ гьаб Сиратул ХӀалабияталъги сразуго бачун кӀана 40 эмен вугила. Ай, гьас гьаниб бицун жо бичӀчӀуна гьаб рагӀи бергьинаб букӀинха. 40 эмен ИсмагӀил аварагасдеги гьав ГӀаднанидаги гьоркьов вукӀанила абурабха. Гьебги буго гьелъул, диналъул вацал, бицунеб. Цогиги сабаб щибилаха хилаф ккезе гьагъал ГӀаднанидаги ИсмагӀилдаги гьоркьор, гъол умумузула цӀехараб мехалъцаги абулеб буго, щайгурелъул гъол гӀарабиязул гӀадат букӀанила цебе хъвалеб гӀадат букӀинчӀила гъозулха. Хъвалеб гӀадат букӀинчӀила гъозул, Гьагъаб кутакаб гъобго гъозул цо чӀухӀилъунги букӀана, гъоб памяталъ кьун кутакаб памяталги чагӀи рукӀана, гьеб гьедилан гъоб хъвачӀолъи ккана гъозулха. Цоги абулаго, жалго вообще-го гъоб Бану Исраилазулго, гъоба гьоркьобго жив Адам аварагасдаги НухӀ аварагас гьезда гьоркьор рукӀарал аварагзабазда гьоркьоб гьагъаб соназул хилаф ккеялъги кканго мухӀкан лъангутӀи чан эмен, нилъеца дов бицун букӀараб Низар аварагасул кӀудияв эмен, вообще гъоб гӀарабалъ письменностха хъвай жинца гӀарабиялъа баккарал гӀуцӀарав вугила цо. Хъвайха. Гьабги гӀарамац ИсмагӀил аварагасдаги абу кӀалалъ бицун бачӀинаб бугоха, письменность гӀуцӀарав вугилаха, абулаго, гьаниб нилъер аварагасул, гӀалайгьиссалату, кӀудияв эмен Низарха. Гьанчи ахираб буго нилъер цо гьаниб Къурайшиязул хиралъи, нилъер Къурайшиязул хиралъиги гьанчи бицунаб буго гьаниб, аварагасул насаб кутакалда гӀемерал, гӀемерал лъабго ункъо щугоги тӀамун чӀун гьаниб, гӀемераб жо гьанибха, хӀадисал гӀемерал чӀина Къурайшиязул хиралъиялъ хӀакъалъулъха. ХӀатта абулаго тӀоцебесеб бицунаб буго СагӀд бин Аби Ваккасица хӀадис, аварагасде абуна, цо пуланав чи чӀванила цо пуланаб кьибилалъ. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалламас, Аллагьас гьев рикӀкӀад гьавигила, гьев Къурайшив рокьуларев чи вукӀанин. Ай, гьалдаанги гьелъаб бичӀчӀунеб жуха хирияв вугила Къурайшив, хирияв вугила Аллагьас Къурайшив. Цоги хӀадисалда абулаго, Къурайшияв рокьи гьеб иманалдаса бугила, гьел рихи гьеб куфру бугила. Цинги цоги абулаго, гӀелму Къурайшиялъ бугила, ал-аиммату мин Къурайш, имамзаби Къурайшиялдаса рукӀуна, общий кинабниги, халифат вугеб мехалъ гъозул бетӀерлъун Къурайшиядаса чи вищун. Авараг аварагас хадуб хулафау рашидунал, гъолго умавиял, ци гӀаббасиял кинав гъоркьан Къурайшиял. Къурайшиядаса гьаб цинги имамзаби Къурайшиядаса рукӀунел абураб, аварагасул гӀалайгьиссалату вассаламасул цогиги Къурайшиязул гӀалимас гьаб кинабниги ракь гӀелмуялъул цӀезе буго. Нужеца цоги хӀадис, нужеца цинги квешаб жо абуге Къурайшияде хӀакълъун гьезул гьеб Къурайшиядаса гӀалимас гьаб ракь цӀезе буго гӀелмуялъул. Цоги аварагас абулаго, БетӀергьан Аллагь, дуца тӀуритӀе Къурайшиял, хӀакъ буго гьелъул гьеб Къурайшиялъа вахъун вахъине вугев гӀалимас ракь цӀезабизе буго гӀелмуялдалъун, гьабги нилъее рохел буго, диналъул вацал. Имамзабадаса гӀемерал жамагӀаталъ абун гьезасаги имам АхӀмадица гьалав аварагас абулев Къурайшияв нилъер имам, имам ШафигӀи вугила, гьаб хӀадисалда жаниб абулев. Къурайшияв гьав вугила, жуго имам АхӀмад гьезда гъоркьа вукӀана имамзабада, гьевго Суфян бин ГӀуяйнат вуго гьезда гъоркьа гьедилан абулевха. Гьелъ цинги имам Субукияс бицунаб буго, имам ШафигӀиясул хаслабадаса бугила. Цоги имамзабазда мужтагьидазда гьоркьосаха, гьесде цояги чияс гьесул, цинги гьесул мазгьабалде цо квешаб жо абурав чиха, квешалдалъун баккараб жо гьабурав чи, гьев чи гӀемер заман чӀун гьалаклъулел. Гьеб хӀалбихьараб бугила имамзабаца. Щайила гъов щайгурелъул аварагасул хӀадис бугила: «Ман агьана Къурайшан агьана Аллагьу ТагӀала», щив чи вуго жинца Къурайшияв гӀодов гӀанавуро, Аллагьас гӀодов гӀанавуро. Имам ШафигӀи Къурайшияв вукӀиналъха. Гьелъ гьадин гӀемерал хӀадисал руго, диналъул вацал, гьанир бицунел Къурайшиязул хӀакъалъулъ, гьевго цо ахирисеб хӀадис бицун тела, БетӀергьан Аллагьас халкъ бижараб мехалъ Жабраил малаик витӀанила гӀадамаз, Жабраил малаик витӀанила, Жабраил малаикас гьаб халкъ бикьанила кӀийиде. Цо час гӀарабаде, цоги час гӀажамадеха. БетӀергьан Аллагьас гьел гӀарабалги рищанила гӀажамалда гъоркьа абулавго. Хадуб гьел гӀарабалги кьанила кӀийиде, Йеменалъул гӀарабалги, цинги мулдариялгила гьанха, мулдарила абулавги цинги гӀарабалги. Цинги гьел именно гьеб мулдар гӀарабалги рищанила гӀарабалъаги БетӀергьан Аллагьас. Хадубги гьеб мулдарги рикьанила кӀийиде, къурайшиялги, цояб час къурайшиял кьанаха, цинги гьеб къурайшиялги БетӀергьан Аллагьас рищанила, гьеб къурайшиялда гъоркьа живги вищанила. Гьединан гӀемерал цого магӀна бугел гӀемерал хӀадисал руго, диналъул вацал. Хадубги ахир абун аварагас гъол нилъеца киналго умумузул цӀарал рехсанаха гьаниб. Гъоб кинабниги гьаб жагьилаб заманалда гьабулеб къабихӀабщинаб жо рикӀкӀад рукӀанила умумул, лакин нилъеца гьаниб гьачи щивасул гьитӀинаб къисаги бицана. Аварагас гьелъул хӀакъалъулъги абулаго: «Лам азал ункъалу мин аслаби тӀагьирина иля архӀами тӀагьират», жив тӀаса инчӀо Адам аварагасдаса бахъараб жиндир нур накълу гьабулеблъун, цо рацӀцӀадал гъал эменазул мугъзагьудилъа рацӀцӀадал улбузул тӀончӀорухъалъуреха. Гьелъулги магӀна кинабниги аварагасул цинги насаб бацӀцӀадаб букӀанила. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.